Swastiastu, Namo Siwa Budaya. Atur pangaksaman titiang. Titiang saking Seka Drama Gong Padamekar. Nunas pangampura ring Ratu Ida Danen titiang. Pamiarsa sinamian, ledang ugi ngaksamayang. Sahananing makakirangipun. Duaning janten tuna luih antuk titiang ngaturang caritane puniki. Pamiarsa sinamian, mungguing carita sane jagi katur ring wengine makadi mangkin wantah mapiteges Galuh Kembar. Galuh Kembar. Galuh Kembar. Asapunapi daging caritanipun? Ledang arsa, Ida dane aturang titiang nyaksiang kalih mirengang malih abos-bos. Mogi riwastu sangkaning asih kerta wara nugraha. Sida antuk titiang ngledangang pikayun Ratu Ida Dane titiang sareng sinami. Tiosan ring punika, agang yukti pangaptin titiang nunas pawarah-warah, majeng ring sane maraga sujana, majeng ring sane maraga widagda sajeroning drama gong. Mangda wenten anggen titiang sesuluh, rikanjekan nglanturang pamargi ayah-ayahan titiang. Pamiarsa sinamian, wantah kadi asapunika purwaning atur titiang. Titiang Seka Drama Gong Padma Mekar, ping kalih Ratu Ida Dane titiang sinamian, ngamonggihin karahayuan, dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Yén kékéné ramén panjak nyén sing. Jak matambah-tambah manah déwék dini. Dadi pepatih dini di gumi Sigar Petung. Ngiring I Dwagung Lingsir. Dana tekén kalintangé panjak. Anom, rauh. Duh, jeg cara Cina kabegal agung dini di bencingah. Jeg cara dagang uyah kelangan bati. Apa maka sujatiné semeng aga gelur-gelur dini di bencingah? Apang nawang, Anom. Apa mawinané déwék dini gelur-gelur dini di bencingah? Ané ngranaya? I déwék parama suka dini ngayahin I Dwagung Lingsir. 30 tiban dini ngayah. Asing titah panjaké kadi rasa kangin orang kauh. Jak satinut nyén sing nawang I Agung. Anom, galah sané becik mangkin Agung sareng Anom matemu riki, ring bencingah. Mangkin Agung jagi ngiringang Anom mapikayunan indik kawéntenan jagaté riki ring Sekar Petung. Duaning Ida Dwagung Lingsir dados niki tedung jagat, nénten kadampingin antuk praméswari. Punapi yén manah-manahan mangkin? Ngiring-ngiring tangkil Ida Ratu Dwagung. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Lingsir. Angob-angob manah titiang dados parekan sareng jana, sukamedal Ratu Dwagung Lingsir. Indukan titiang. Titiang jagi nunas raos. Tentang Ratu Dwagung Lingsir mapica raos titiang sareng titiang jana. Inggih, lurus. Rasa gargita nyén kayun gelah, Paman. Paman Agung. Kéto masih Paman Anom. Apa ngranayang gelah ngesengan padukudan pamané kekalih? Pang sida tangkil dini di ajang gelah. Kénkén mirib pakrimik panjaké dini di Sigar Petung. Ada mirib ané ngomongan gelah. Ada. Kéné semuyub panjaké pedak tangkil, kar ngantosang drama gong. Rasa angayu bagia gelah, Paman. Nang tegaran idih gelah pepineh pamané. Ada mirib pakrimik panjaké ané ngomongan gelah. Nang tegaran, nang tegaran, Paman. Ada apa jak semuyub panjaké? Inggih, mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Iwau titiang sareng belin titiang Yana polih raosan yén manah-manah titiang, titiang cingak rika ring jagat sané tiosan, manah sané natan gumi, pastika kadampingin antuk praméswari. Kémaon, kéwanten kawéntenan Ratu Dwagung mangkin, nénten kadampingin praméswari mangkin. Di manah-manah titiang, mangda Ratu ngrereh praméswari. Oh, kéto. Suksma gelah, Paman. Menawi Paman Anom ngelah pamineh ané pacang katur kén gelah, nah durusang. Sakadi titiang pesan, wénten, nyingak kawéntenan Dwagung sané sampun wénten jana istri sané kadi Dwagung. Nah, kéné, Paman. Yusan gelah jani ba 50 tiban. Kadi praratu ané lénan. Pastika yén madeg nata, kasanggra antuk praméswari. Nyén nyén mirib nyén gelah ada ngenyakin. Ada mirib gelah ngenyakné, Paman. Kadi rasa menék unag gelah sing ngidang. Sing ngidang sing gelah menék unag, Paman. Mirib Paman ngelah kuangén ané pacang katur kén padéwékan gelah. Nang matur, Paman. Ayo, lugrayang titiang Ratu. Kadi baos Ratuné wau yén manah-manahang titiang. Sira anak istri sané tan kayun marabian sareng Ida. Ratu wibawa. Mawibawa uning tekén bajang-bajangé. Yén manah-manahang titiang, 20 niki Ratu ngrereh malih jeg polih. 20? Inggih. Ratu. Oh, ukud ba sing ngidang gelah, Paman. Mirib kéné ya ban gelah, Paman, ah. Paman Agung kan ngelah to I Ayu Sekar. Kénkén yén I Ayu Sekar jangkepan gelah. Mirib Agung atau Anom kénkén? Yén titiang boya ja punapi, Ratu Déwagung. Yén sampun Ratu sané mawacana jagi nunas I Ayu Sekar, pianak titiang, pianak I Anom taler, titiang ngaturang. Anom? Nah, yén kéto, Paman, gelah marasa gargita suksma pesan kén Paman Agung kéto masih Paman Anom. Dumadak-dumadik madaging pikarsan gelah. Sapaningal adin gelah, ada misi nu I Cening Ayu ané nylimuran kayun gelah. Yén sing tah ada I Cening Ayu, méh-méh gelahan suba pejah, Paman. Ada ni Cening Ayu teh ngranang gelah jani bisa maurip buka jani. Nah, jani kéné, Paman jani utus gelah kadua. Pragatan nyan totonan. Dumadak-dumadik I Ayu Sekar pianak Paman, keponakan Paman, sida raris majangkepan tekén gelah. Nah, yan kéto, Paman. Lanturan pesan nyan ayah-ayahan Paman makadua, gelah nyantos di puri. Dumadak-dumadik I Ayu nyak ajak gelah. Lautang, gelah ngantos di puri. Inggih, durus, Ratu Déwagung Lingsir. Da ja muruk dengang kéto kéngkéné, Gung. Yén amoné suba galahé, menangé suba ada di Tongas Agungé. Yén aliang uli di dagang, dagangé né payu, untungné agung ané makata. Yén sing pelih ban beli ngenehang, mirib suba makelo ban agungé nambekan ané madan panglatih dagangan ento. Kéwala yén pelih ban agungé nambekan panglatih dagangan ento, pang léakané biasané né idup, Gung. Agung, éh. Sing pamesan beli dini. Yén Agung dot ngaénang tegakin Gusti Ayu Sekar, dosan nyan wis tegeh gaéna tegak. Yén ulung pianakipun, belah tunasné. Oh, yén nyai panjak nepukin garang semut lantas. Idak sing beli ngomongin. Alin di malu, Dik. Asal suba ngomong ajak I Bungut Maong, ada jeg senggan banget bener. Yén indayang, indayang waké, petané cerek kukul di kubuhé. Makrubuk di cariké, sing jadiné ngugu. Yén i déwék I Agung, Kadi kulkul banjar, kapah masuara. Kuala panjaké jeg magrudug. Neked ané ngelang gumi, jeg malingap. Jeg pragat Patih Agung, nyén sing nawang ya. Apa kekedekin? Ya Agung nih, ya Agung. Duh, ramé sajan anaké mabalé. Nih, kok sajan truna-truna. Kéné liang ati dadi anak bajang. Dadi anak bajang harus bisa ané madan matanding canang. Majejaitan harus bisa. Jeg makejang, makejang gaé pang bisa. Titiang ngiring lantas Gusti Ayu Sekar. Ida nak sada sengsengan. Yén keneh-kenehang, jeg sing cocok ragané dados putri I Gusti Karang. Yén alih-alih, jeg nu jegegan titiang, bodiné luung, jeg makejang luung. Tapi, jeg tiang ané sing payu-payu, yén ragané medal ring puri, jeg makejang nak muani matolihang. Apa koné kuangan.